Wel, bore da, a croeso cynnes iawn i'n gwasanaeth Cymraeg. Oddi wrth bromadrin a broenllu hefyd y bore yma. Mae'n bleser mawr i fod gyda chi gyd y bore yma. Just gwasanaeth bir Cymraeg gyda fi, parchedig Richard Wood. A bore yma, mae'r parchedig Sarah Roberts yn dod am 10 o'r gloch gyda gwasanaeth Saesneg ar un lle ar Facebook ar y wefan a pethau arall fel yna. Just cwpl o bethau i ddweud cyn i ddechrau. Mae gennym ymromadryn taflen hysbysiad newydd gyda fi yma. Dyma'r llun ar y sgrin hefyd. Os ydych chi ddim wedi derbyn un o'r rhain, just anfon e-bost neu neges ata fi, dwi'n gallu anfon un i chi. Beth arall? A ie, dyn ni'n defnyddio Zoom trwy'r wythnos pob bore Mercher am bore coffi. Felly, os ydych chi ymuno ni ar Zoom, bore dydd Mercher am 10 o'r gloch, jyst edrych ar wefan neu ar y daflen hysbysiad neu ar Facebook i ymuno ni ar Zoom a mae'n bore coffi. Dyn ni wedi anfon manylion am gift direct rwy yn syth a pethau arall cyllid i chi gyd. Os ydych chi ddim wedi derbyn taflen hysbysiad neu'r e-byst, just unwaith eto anfon neges ata fi a dwi'n gallu rhoi neges i chi hefyd. Dyn ni'n hefyd yn defnyddio Zoom i rannu'r cwrs Beibl, The Bible Course gan Bible Society. Pob nos Iau, dyn ni wedi dechrau y nosiau diwetha, ond mae'n posib i chi ymuno ni dydd y nosiau yma a just cariwch ymlaen gyda'r cwrs. Mae'n cwrs arbennig o dda am y Beibl ar Zoom. Os ydych chi eisiau ymuno ni unwaith eto anfon neges ata fi am y manylion. Dyn ni wedi dechrau anfon CDs i pawb sydd ddim yn gallu defnyddio'r wefan neu'r rhyngrwyd. Os ydych chi'n gwybod am unrhyw sy'n eisiau derbyn, sy'n hoffi derbyn CDs am ein gwasanaethau, just unwaith eto anfon neges ata fi am y manylion a dwi'n gallu rhannu'r CDs gyda rhai sy'n eisiau nhw, sy'n hoffi nhw. Na ni. Dyn ni'n defnyddio'r gwasanaeth paratoi gan yr esgob Andy, a dyma'r geiriau i ddechrau. Yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Crist ddwy a heddiw, y dechrau a'r diwedd, Alpha ac Omega, ef buau pob amser a phob oes, iddo ef o bor gogoniant a'r gallu, o oes i oes ac am byth bythoedd. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Dyma geiriau o'r lythyr Sant Ioan, lythyr cyntaf Sant Ioan. Os dywedwn ein bod yn ddibechod, yr ydym ein twyllo ein hunain, ac nid o'r gwirionedd yno. Os cyffeswn ein bechodau, mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly mae feddeia yn ni ein pechodau, yn glanhau o bob anghyfiawnder. Mae'n cael rhywun i fach o ddistaw i feddwl am ein bywydau a'r geiriau yna. Trygha wrthym o Dduw. Rydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos i ni o Dduw dy drigaredd, a dyrwy ni dy iechydriaeth. Bydde di Dduw ein Tad faddau i ni, a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, a rhoddi i ni ras a nerth yr Ysbryd Glân. Amen. Wel, gan i ddweud gair o ddiolch i Hywel a'r tîm sydd wedi helpu fi gyda fy mhregeth dros y nos, a'r camgymeriadau Cymraeg yn fy mhregeth.
sydd wedi helpu fi gyda'r geiriau Cymraeg. Mae Hywel hefyd wedi darllen ein darlleniad y bore yma o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Felly dyma Hywel yn darllen o Efengyl Ioan. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan, y 4 bennod ar 10. Iesu y ffordd at y tad. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon. Credwch yn Niw a chredwch yn o finnau. Yn hif yn had am y llawer o drigfannau. Pen y byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chwi. Ac os af a pharatoi lle i chwi, fe ddof yn ôl, a'ch cymryd chwi ataf fy hun, mwyn I chwithe fod lle rwy fi. Fe wyddwch y ffordd i'r lle rwy fi'n mynd. Meddai Thomas wrtho, Arglwydd, ni wyddom I ble rwyt yn mynd. Sut y gallwn ni wybod y ffordd? Dwedodd Iesu wrtho, my fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Os ydych wedi fy nabod I, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir, yr ydych bellach yn ei adnabod ef ac wedi weld ef. Meddai Philip wrtho, Arglwydd, dangos I ni y tad, a bydd hynny yn ddigon I ni. Atebodd Iesu ef, a wyf wedi bod gyda chwi cyhyd heb I ti fy adnabod, Philip. Y mae'r sawl sydd wedi fy ngweld I wedi gweld y tad. Sut y medru di ddweud, dangos I ni y tad? Ond nid wyt yn credu fy mod I yn y tad, a'r tad yno fi? Y geiriau yr wyf fi'n I dweud wrthych, nid ohono fy hun yr wyf yn ei llafaru, y tad sy'n aros yn y fi sydd yn gwneud I weithredoedd I hun. Credwch fi pan ddywedaf fy mod I yn y tad, a'r tad yno fi. Neu, yn te credwch ar sail y gweithredoedd I hunain. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, bydd yr hwn sydd yn credu yno fi yntai hefyd yn gwneud y gweithredoedd yr wyf fi yn ei gwneud. Yn wir, bydd yn gweud rhai mwy na rheini, oherwydd fy mod i'n mynd at y tad. Beth bynnag a afwnoch yn fy enw I, fe gnaf, mwyn i'r tad gael ei ogoneddu yn y mab. Os gyfwnwch unrhyw beth I mi, yn fy enw I, fe gnaf. Pan ro'n i'n 20 oed, roeddwn yn ystyried oedd ordainio yn rhywbeth roedd Duw yn galw arnaf i'w ddilyn. Felly, mi nes I gohirio fy ngradderaeth am flwyddyn a threulio 6 mis gydag eglwys yn Watford, ger Llundain. Roeddent yn cynnal cwrs preswyl I bobl foedran I o bob cwr o'r byd a oedd eisiau gofyn cwestiynau tebyg. Byddai 5 ar 20 ohonom yn byw gyda'n gilydd am 6 mis. Pan gyrhaeddais y cyfeiriad, roedd mewn rhes o 2 teras. Dim ond un drws oedd ar rhif arno, a dwi'n cofio sefyll yno gan feddwl, sut ar y ddeiar, a mae 5 ar 20 ohonom ni yn mynd I ffitio I hynny. Ar hyn nad oeddwn yn ei wybod, oedd y 3 thŷ wedi eu huno, ond dim ond un drws a defnyddiwyd. Roedd ychydig fel y tardus, Doctor Who. Yeah, it is now. Yn hif yn had, mae llawer o drigfannau, geiriau enwog Iesu, a ddwedwyd i'r disgyblion yn ein darn o Efengyl Ioan. Mae'r disgyblion yn eithaf enwog am beidio a deall beth oedd ystyr Iesu bob amser. Tybed oeddent wedi drysu pan dywedodd hyn. Fel fi yn sefyll y tu allan i'r tŷ teras hwnnw yn Watford. Sut ydyn ni I gyd yn mynd I ffitio? Mae yna 12 ohonom, a dim ond saer o dad Iesu, Joseph, ni all ei di fod mor fawr â hynny. Efallai fy mod i'n anheg â nhw. Efallai eu bod nhw'n gwybod mae Iesu oedd yn siarad am Dduw, nid am Joseph,
Ond hyd yn oed wedyn, tybed y gymarasant ychydig amser i sylweddoli nad oedd tŷ fy nhad yn golygu'r deml yn Jerusalem. O leiaf, nid yr adeilad corfforol hwnnw yn unig, mor arbennig â hynny, yn hytrach y man lle mae'r nefoedd yn cwrdd ar ddaear. Oeddwn nhw'n deall hynny. A wnaeth yn trafedu at y gwahoddiad gogoneddus oedd yn cael ei gynnig iddynt. A oeddent yn ymhyfrydu yn y mynediad yr roddwyd iddynt i bresenoldeb Duw. Nac oeddent. Mae'n ymddangos ei bod yn poeni am gael ei gadael ar ôl. Dydyn ni ddim yn gwybod ble mae'r lle hwn. Sut ydyn ni'n mynd i gyrraedd yno os byddwn ni'n gadael ni, Iesu? Efallai nad yw syndod ein bod yn clywed y darlleniad hwn mor aml mewn angladdau. Mae ymateb Thomas yn cyd-fynd cystal â'r teimladau anodd rydyn ni'n ein rhannu pan fydd rhywun rydyn ni'n ei garu wedi marw. Rydym yn teimlo ar goll ac allan o le oherwydd ein bod wedi colli rhywbeth o werth ac nid ydym yn credu bod yn byth yn ei gael yn ôl. Mae'r un teimlad hwnnw'n treiddio i'n byd nawr, hyd yn oed os nad ydym wedi dioddef profedigaeth. Rydyn ni wedi colli rhywbeth o'n cymuned, ac mae'n ein gwneud ni'n ofnus, anofidus ac yn ddryslyd. Gweithaf oll, yn union fel Thomas, nid ydym am gael ein gadael ar ein pennau'n hunain. Ond mae Iesu'n cysuro pryder Thomas. Mae'n gwneud yr un peth ar adegau o alar. Mae'n gwneud yr un peth nawr. Ef yw yn cyd ymaith ar y llwybr anhysbys hwn, o'n blaenau ac ochr yn ochr i ni. Mae'n gwybod y ffordd i mewn i'r anhysbys. Mae wedi troedio'r llwybr hwn o'r blaen ac wedi ddychweled i ddod â ni gydag ef unwaith eto. Ond, wrth gwrs, ond fwy na gwybod y ffordd, efau yw y ffordd. Efallai mai dyma un o'r dywediadau mwyaf gan Iesu, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Ond yn ei fawredd ei gysur, gallwn yn hawdd colli'r sgandal ohono a'r cywiriad i gynigiodd i'r rhai o gwmpas. Y modd y deallodd ei hun a ddigiodd yr awdurdodau Iddewig. Roedd yn rhoi ei hun yn lle Duw, gan hawlio teitlau sy'n eiddo i Dduw yn unig. Ac wrth wneud hynny, roedd yn honni mai ef oedd yr awdurdod mynediad eithaf i dernas Dduw, tŷ Dduw. Os dechrau'n weld maint y sgandal a'r honiad hwnnw yn baratewch, rydyn ni i rannu'r honiad hwnnw. Ydych erioed wedi glywed yn dweud yr un peth ydy pob crefydd? Efallai eich bod hyd yn oed wedi dweud hynny i chi'n. Efallai mae dyna'n rydych chi'n ei gredu. Ond clywch eiriau Iesu eto. Nid oes neb yn dod at y tad heblaw trwy fi. Yr hyn mae pobl yn ei gael yn heriol yn hynny ac yn credu'r eglwys yn y gwirionedd hwnnw yw ei bod yn ein gwneud yn ofynnol i ni gredu bod pobl sy'n anghytuno yn anghywir. Nid yw hynny'n rhywbeth yr ydym yn ei hoffi yn y byd sydd ohoni. Sut meddiwn ddweud wrth unrhyw un ei bod yn anghywir? Ond nid yw hynny'n drahais. Efallai bod rhywbeth yn wir iddynt hwy, ond nid i ni. Mae'r trwg a ner o ganlyniad i raniad crefyddol yn dystiolaeth dda o hyn. Pan fo pobl yn anghytuno, mae'n gorffen mewn tywallt gwaed. Ond nid y broblem o'r anghytundeb, ond y ffordd rydyn ni'n trin ein gilydd pan fyddwn yn anghytuno. Y broblem yw, os ydym yn ceisio dileu'r honiad hwn o wefusau Iesu, rydym yn gwadu'r hyn y mae Iesu'n ei ddweud amdano ei hun ac yn ei dynnu oddi arosedd sy'n briodol iddo. Ac rydyn ni'n
dinistrio'r Efengyl wrth wneud hynny. Yr honiad hwn, y gwirionedd hwn, yw calon yr Efengyl. Mae un gwir Dduw ac mae un gwaredwr. Ar hyn nad yw'n ganolog yr Efengyl yw'r harlligrwydd sydd wedi mynd gyda rhai sydd wedi defnyddio geiriau Iesu i achosi tywall gwaed. Ar Iesu y ddywedodd hyn hefyd, golchi traed, meddai pechaduriaid, a gweddio dros y rai a'i erludiodd. Os ydym am gyhoeddi Iesu fel y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, yna mae'n rhaid i ni ddilyn ei esiampl ym mhob peth. Gweddiw. Ar yr eglwys fod yn un, wrth dystio yr Efengyl a'i chyhoeddi. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Am heddwch a sefydlogrwydd i'r holl boblwydd, arthos arweinwyr y cenhedloedd. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Dros y claf a'r sawl sy'n dioddef, a phawb sy'n gweini ar ei hanghenion. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthnasau'n cyfeillion a phawb ag arw. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. A gweddiwn gyda'n gilydd. Cyflwyni'n ein hunain, a phawb a gweddiwn drostynt, i trigaredd a nodded Duw. Dad trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ein tad, ar hwnnw yn y nefoedd, sancteiddi'r denw. Deled y dernas, gwyneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeir hefyd. Derwyn ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y meddeiwn ninnau, un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti o'r dernas, a'r gallu a'r gygoniad, yn oes oesoedd. Amen. Oeddwn ni'n mynd i ganu un emyn i orffen ein gwasanaeth. Roedd yn bleser mawr i ddod gyda chi y bore yma. Mae'n leinio fi am y camgymeriad gyda'r microfon unwaith eto. Felly tro nesaf bydd popeth yn iawn. Felly dyma ein emyn. Dyma ein emyn un sylfaen mawr yr eglwys yw Iesu Grist ein Iwr.
Cyffordd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meddwl. Holl alleog Dduw, archfygais angau trwy dy uniganedig fab, ac a gorais di ni wrth a bywyd tragwyddol. Bydded i'r ras ein rhagflau ni, a dyrodd ei syfiadau da yn ein meddyliau fel y gallwn, trwy dy gymorth parhaus di, ei dwyn i berffeithrwydd cyfiawn, trwy Iesu Grist ein harglwydd atgyfodedig, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn un dod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Alleluia. Atgyfododd Crist. Atgyfododd yn wir. Alleluia. Bendithiad Dduw i ni, cadwed ni rhag drwg, yn dwyn